Bayel buelta ya xiwotik ta be. K'alal ya xiwat, ma xana' bin ka pas. Banti ya xboon. Mach'a k'a skoltayon. Jich la spas te pueblo Israel k'alal lok'ik tal ta banti Egipto. K'otik ta banti sti'il te muk'ul mar Rojo sbiil. Y ta spatik ta talel te soldadoetik yu'un te Egiptoetike, te egipcioetike. Ban ya xbotikix a. Ochik ta juyetel. Bayel buelta jich ya jpastik, hermanos y amigos. Como ma xana' bin ka pas, jich yu'un yak ach'oj aba ta lum, ya x-ochat ta buen ok'el. Pero aunque ma x-ok'at, xlaj awo'tan ta ok'el a, tey ay yan buelta te problemae, tey ay yan buelta te bin ka xi'e, tey ay a. Ja' to teme la atek'an aba, ya xbeenat. Chikan bin ut'il ay te akuxlejale, beenan me. Ta banti Éxodo 14:15. Ja' yu'un te Jehová la yalbe te Moisés: ¿Bin yu'un yak awawtaybelon? Jalbeya te snich'nab Israel te ak'a beenikuk. Ak'a beenikuk. ¿Bi yu'un te ya xjuyetex ta awe? ¿Bi yu'un te bayel ya xiwexe? ¿Bi yu'un? Beenanik. Aunque k'ax tulan kawa'iy te awokole, beenan me, tek'an aba. Como te Kajwaltike ja' ya spas guerra ta atojol. Éxodo 14:14. Ja'ex ma xamel awo'tanik, contento x-ayinex, beenanik. Te xiwele ya stek'anotik. Te mel-o'tane ya stenotik koel ta lum, ya xpejk'ajotik yu'un. Pero te Kajwaltike la yal mandar te Kajwaltike: Beenan, ma xatek'an aba, pasa tulan, ay Kajwaltik, ja' ya skoltayat te Kajwaltik Cristo Jesús. Ja' me ya smuk'ulin awo'tan banti ayat. Aunque k'ax al kawa'iy, aunque k'ax tulan kawa'iy, aunque k'ax k'ux kawa'iy, te mandar yu'un Kajwaltik: Beenan. Beenan. Tesa me ajol, atinan me, we'an me. Ay ta sk'ab Kajwaltik, ja' ya spas mandar stukel te Kajwaltike. Ma xiwat. Beenan. Yu'un ba ma ana'oj. Yu'un ba ma awa'iyej te Kajwaltike, ja' ya skoltayotik. Te ja'ate, beenan. Ma xatek'an aba. K'opona Kajwaltik. Pasa tulan. Te Kajwaltike ya skoltayat. Yan to vuelta. Él te ama como nadie en este mundo. Él dio la vida por ti. Jesús te ama. Ya escuchaste su palabra, ahora te toca compartir. Que todos sepan que hay salvación y vida eterna.